ni sambulo binakatale au kinta ba kenda tale tiko kina ndona ngauna mendana rai tale kina vici su sai ko na non dar rai kina bola tambu sai ko ka tuku kina na bosa nimbula na bosa merau ni rai kina na bosa merau ni da seregi kina menda kila mandin andare tiko na madha sawa tika ndona tuku tale viau ona ngandre be una le subo tale na madha ngo na tuku e bagara taka na kalo lebu no malangi be ai se no na tamata na profita lundi ngo me bagara taka ke be bura ena ngono ya va kina na ngono ngo na banu e tuki na oira no na tamata nditaki ena kono baba ki buru se na ya sa ni buru e ba endana ga re telen endana ga re telen an tiki bola tabu anda re na madha sawati e tali te kintine via no kango ne be kono mani bate e ndona rama bondina kina lo menungu baka sama ndinongo kama mimbi ni via nani a etiko kina covid tong samoro tum New Zealand, Australia, Solomon, kena via tene mtaleso. Nimber ni kana bangolei. Mendana rega le tuku mbimbi wa. Ana tokole mendana nustale kina singa. Samara mena loho vaki kina o chisu kena bione no malai. Era sangue tononga. Oira na tiko na singoya endona endoni mendona tarom bimbi na taroya kibeira ababu na mera tarom kin nimbera ni bondo da ke kwa ena be woni no malani mele su da ke tale no malani ena da ke no wasendo ena tikine ono ke vitu When they therefore were come together, they asked of him, saying, Lord, wilt thou at this time restore again the kingdom to Israel? And he said unto them, It is not for you to know the times or the seasons which the Father hath put in his own power. And asombe kana tamata ni sene rega na kamdimbi ni tukutukungo. Au kila ni samata tiku weekend e chigo irna chiuta. Se irna kawachiu. Karatiku mai na toka lauloa manangono ya. Karatuba tiki jisu. Ia, na tarongo na biko naman, era tarongi chiu kina oira na chini na yabusa. Kapakatoka chigo irna isari. E tarong tiko ko Jesu ni ko no mali ni ber ni lesu ko to kita ko no me lesu tak tak tro mala auna tole na kana wawit ni rasa songo ni bata ersa tarong ko ya kakaya kemoni na turana koni na boya durira na Israeli mere matini tutale ena ngonongo sesengai Oni na boga dorira na Israeli mer na matani tutali. Sasa. Mamata tiki weekend da borota katali lobi borota tali weekend na Israeli ngo chini chiku na musa. Se chini chiku no bibi matubu bali na vitalini. Roma da lebo kono man na taro sange somo biro chisu. Asa kabe ira kokoya. Sa seveni no mundau kila. Na kene mona. Se na kene ambaki. Sa le wandua. Kina.
ko tamang. Na bosong ko na bi ko naman ni. Ruang na pun weda butikin ne bola tam mana nungku kilaman tam ya. Dua na singa ne stele meki no chisu. Na kalundunduangan normal ngene kila. Sabaga gen ne bi ko naman ni na singa erna baka tu de kita likina. Se me baka ne suitel maikina ko ira na chinebusan. Sorry. Itu njigo ke nabi ko naman chisu na tamanan duan-duanga na kalau di normal lagi nanggai sulia kilaci ko na tingni singa na baka suitel maikina ro. Na Israel wayang. Oke lang sama tati kibikan dan nabi ko naman silang dan nabi letikin. Nangon salah maikina chisu sama isanga kina na kay matendutani. Belata o ira na Israeli sir na ciu ersa sianga ninga itu apa talaira orawa kina ka era mai buka tukai kina merta matani kalau na apa na ibu noiti na ibu noiti ni dundungan lebih kalau mana kora tukai tukina mawira na non ndingi takina kalau enang ang nasara abu kita ni kina lebih kalau mana ndili ni mana ibu ni kalau sa kau tani terang abir na non rabaka tukai tiku meura na non ndingi takina kalau Ongo na biyo ko naman ni naka era taronga chico na tisipeli ni berni boro lo ko ko na ko no mga English. Sorry. Kasama matati bikan na biyo ko naman ni uira na Israel ba ya mo sir na chini na mo songo. Kapato kay tiko na 10 lost tribes of Israel. Era na lesutali. Nanda na gay reda na biyo ko naman ni asabola o chi makao tumay. Nanon tamato ko siya na profit. Nimber ni sudu ko chisu. Sapo la awati makau tu ne tuku tongo. Ikalo ina boka songo ni rabatu tali mana kono baba ki berbora. Au nano ngandre be una. Bilinga songo la ngam ngam be le kira. Yana tikina ono vitu walu tikina diwa. Iya ni satu kuna wote na beka ngo koya asanga ikau zake nir sapore ni kotiku sandua sa tampana koya maina matandra kremena wili mantangana tikine tinkandua asa rua sa kaya. Oi ke mundo na kai kali lingua ero na English no malan. Era tu talenga ne singa bimbi ongo na singa ni bitala talango. Aro sa kai oi ke mundo na kai kali lindo sa tu karek matu kilo malang na buku ni daba. Ko chisu ongo o koya sa kauda ke ve ke mundo kilo malang ena lako telemai mebaka. Ndo sa ridicule ni salolaki. Wanda otakati ni tukutuku ngon. Oe rau na English roti ko na singo ya na singo ni vitala talawe. Melo ko kilo ko malan. Ke veir na atarong na tarongo. Balchir na chineus. Do sare na no ko da kingori no. En lesu talenga mai. En vi oni lo malan me baka. Na no. Sama tatu. Mendare dele stel manda no wasni bola ndare dana madha o sawoti ngai toko le mendana wili ka boga malua. Ka ndare dana bika. Tukuni tikuna kalau ni bola malang. Kibese me bola. Sena profession. Na baka taklan kena wasi tingandua tikine tingandua. Kena tikine tanga tin karua kerau. Olha. Iya.
And it shall come to pass in that day that the Lord shall set his hand again the second time to recover the remnant of his people, which shall be left from Assyria, from Egypt, from Pathros, and from Cush, and from Elam, from Shinar, from Hamar, and from the islands of the seas. And he shall set up an ensign for the nations, and shall assemble the outcast of Israel, and gather together the dispersed of Judah from the four corners of the earth. Matata bago ti gibikanda na ibang matalawa na bi kono mani. Nanonagavi ya koto. Nakalule bin lama lang na bonway tiku kina ko ir non tamata ni resam tiku bu meron bi mai na koro karkilikin. Ya ko Jerusalem bayang. Ya non da buru-burungo. Na bono ka tar tiku kina ko rong-rong. Ya na bi kono mani. Sanga mai bora ita tiku kia ko ya. Rai tuku mbimbi vengu ongo. Na bonu era tuku kina koira nona tamata. E sanga ulanga ena vieni anu. Me bakanta sala di tuku ya. Ai via seria la somai. E tuku ni tuku ya gana be kono mane tikini tin korua. Ena ngai na bono era visea ki tu kina koir na non ding tak. Koir na Israeli kena chuta. Sene ena esa ni bura e ba. Ya na be kono mani na bono ena basika mai kina na bono tiu kina ko viti. Na sa ni bura e ba. Ana to bole mo na wili kana ba viti. I na ya na singo ko ya ena badi ndondoka tale na lingana bagarua kene banambale asaba zaro tini eliu sareda sa abisi reki oti na kalo kibira enandona ngona eliu saka bagarua tale na lingana na turanga me bomblaira na kelabo ni nona tamata sareda wir na kelabo ni nona tamata ne bi ko mani. Ya, uire lomoni koya ka muri na nani bona. Satiko mayaseria ke ichipita. Nebe kono mani, reida tiko manda nebe kono mani. Na ya dango ke na bunongo enangonongo. Yengo na biko na mani tuku ni tiko na noya. Esa tiku ngaki na no tamata na ngongo. Asiria. Oi chipita. Kei padi rosi. Kei kusa. Kei lama. Kei saina. Kei madi. Ronga na biko na mani. Kei na beya ni anu. Mai na beya wasa. Ronga dere kono man. Senga wala ngani toko lo mango ko ba doro tikina na tuku ka tuku tikina tuku. E tiku kina ko na non tamata. Ronga dere kono man tikina tin karua. Asa na pagara ta ko ya ndo na kuila sendo na ibata kila. Oyer na non tamata ni bi kono man o klani o sa pagara ta ko tin bi del manda sa o tin ibata kila ni kilo. Sei ko na singa tambu ne kabitusi. Ena bese urabur ne bio kono man na bono era tiku kina ko irna ka ba Israeli bayango. Se ko irna achiu. Erna bagata kile tekira tiko ne bagata kile ne kono. Ne bagata kile ne kono ne bio kono man sai ko ya. Na. Asinga tabo. O sibi menda na reida mandanga ne ske. Meron indana strek kina nde so e senga mbeka ni asa reida uti ne tuku kongo. Isi keli na wase rua sabulu ena tikina chilga rua.
Moreover, also I gave them my Sabbaths to be a sign between me and them, that they might know that I am the Lord that sanctify them. Vina kabakalevu na beko naman matatabo te kana babalang iya kau na sulia talingana nongu singa tambu menonra ibagata kila beira meraklan saya ko coba ka wakatambu na kabitu di singa na beko naman na ibagata kila ni coba me ibagata kila te kina na tamata e tukuro guro ni nona na kalo ni nona yau na kalo ko sorry. O dia da kamana kangu na bi boto muyungo o choba na kalau libu na mendele stela mandale bi kono mani kina wasini bola ko andare ida tuka ai se na wase tinikandua ana tikine tinikandua iya na iya ena baga rewa taka ko ko ana doma na nona kuila se kona no baga ta kila se na nona rotin e baga ta kila ni dora kai baga ta kila ta kini bang bale ndua e nona nindu e marro e tiko na kabitu singa na ko no mani e ba reita ka tiko ko ya ni ko ya nona na kalo bala e tale ro tiko ko na nona bosa ka tiko na uno ti ni kalo Dong detalhe. Veira na bem matando tu, sarai? Era tu na bem matando tu. Kapaka songo ni ramata na Israeli, ramada. Keira era sambiu leibi tu. Au na ramba ni kurena kana babala? Me And he shall set up an ensign for the nations, and shall assemble the outcasts of Israel, and gather together the dispersed of Judah from the four corners of the earth. Vinaka magale. E tu ebe ikuna chinne busa ba Israeli. Pati kerna chito. Enna essa ni buru ba. Ando ver ne be kona man veti. Solomon, na buno itiku kina wer na kauni Solomon ntu ni Solomon. Se teve dito. New Zealand. Australia. Kena biya tenyo ke ngona biyo ko naman. Aga biro sa kay diandam dam. Wer ke ngona biyo ko naman gara ba to kay tiku na tinine busa na Israel. Hindi na ni samberan ba kanin basi kam may baka binaka kibi buru-buru ngono. Ena tiku na ngona biyo ko naman. Ena kay basi kam may bunda may kinagango kilaki. Balata, ongo ngana biyo ko naman na tuku ni Israel kibeiro na Israel. Ena ngona saklaki na ni wira na Israel moyango. Era na lesu poindi na buona kalole una mai. Sorry. Quando saltai. Na tuku ni Israel ki kibeiro na Israel. Boyango. Na biyo ko naman. Ombimbi kibi ko vetikia una biyo ko naman. Kindaru era mai wakatoka te kanda ura kai balang. Ronga de biyo ko naman. Ersangai viso taka na bosongo na viti. Me FIJI. First Israel Jewish Island. Na matai ni non reanu na daba na Israel kena chiu. Koit. Ngore rabamba karabamba utur na babalang. Karabaka toka da takatu. Vei como dia. Tikuro vi kendaro. Na kauro ya. Ese ngandona ngono mono talo daga kin. E vida na kawaya o kila ner tu mai vit. Turanga na marama. Na banua era lako kina koira na kaongo. Akai tiko na biko no mani ni na kautira lesu telemai. Sare. Boka bunga na biko no mani ena nanda sando bunu utakatikuna. Boka bunga. Ni sa senga na kai mata ni tutani. Sa senga na chiu sa Israel. Enda sa anduanga na mata ni tolo, mata ni kalo. Ena biko no mani ke bako tala roro ke. Kene buno ichini. Ke bako sanga ni tala roro kene buno ichini. Na kara tala ndende kene wer na Israel ke ruchiu. Una naba.
do tan chisu ngara dingol bato chisu ya kana be kono man chon tika wasi tika ba tika tika lima ke ba kanto Salomoni ando daba do tale ro kina no ibu now sare na tiku tuku e bolile sat bolile tiku na kalolu bin loma lang kibirana aveya tu anuan ne karua ni wase buat cuma na turang ngogo aise na wase basa na bukan dua na tikene dua kira ke sakuni kena babalani mengewi. Keep silence before me, O islands, and let the people renew their strength. Let them come near, then let them speak. Let us come near together to judgment. Tikine walu keidiwa. But thou, Israel, art my servant, Jacob, whom I have chosen, the seed of Abraham, my friend. Thou whom I have taken from the ends of the earth, and called thee from the chief man thereof, and said unto thee, Thou art my servant. I have chosen thee, and not cast thee away. And not cast thee away. Kena malambale, enendona ngona erasa asenga. Ningai ipakatoka itiko merano na tamata na kalau baleta na bukuni nonda atalendane. Ya, na profesi yang ngona be kono mane tuku tiko ne be kono mane ni na songo ni rabata no ko na kali ba songo ni rabata la mai baleta. Baleta di sembere ni sama bestu kan mureni buna. Sanga na ka. Era sana benso taka. Era sana kila na be kono mane ni uira na kawandi na baga Israeli. Era sana lesu tali kena ibuna wichini ka Allah tani maiki na wirna tukan rumah vida. Mana tega buni ngauna. Kebolo. Sari mata ta kena babito no tole na kena babalang sin madala na keba na tiko son dungi lalai. Roma de be kono man ni bosa tiko na be kono man en aise na wase basal burgandua. E vosa tiko kibir na daba, kibir na Israeli, kibir na chokape, oir na daba na kawane Abraham. Saret? E vosa tiko bir era tiko ibe, era tiko ena beya nianu. Saret? Vosa na burgando tikinendo, do boro no beya una beya nianu. Ia me ba kau ta kitale, no materi tu. Mera tora bola kamai mera ngai bosa menda mai ia bata nabe lo vai tikine wal ke diwa ia koiko Israeli romasa nanongo tamata koiko chokope nanongo tingitaki romasa nabe kono mani e bosa tiku nabe kono mani vedai veiro nabe nen nakawa ia perama na wekangu kinedio koiko kau sakauti ko mena yele yala ke urobura sareda ka kadeba mena sauka kasakaya veiko saiko na nongu tamata kau sandingi takiko ka senga ni mediko saiko na nongu tamata kau andingi takiko kau na dama kau na senga ni mediko kene bale bale e asa mediko e oti na kalawan nona oi ke Israel na be ko na mani so iko na kaibiti Tonga Samoa Malaya Solomon na be ko na mani mendalistani wana nonda kalo Mendele stali ki buana nonda kilo. Okoya. Kandingi te kikenda. Nabi kono mani, ango nabi kono mani e profse.
e profesei tiko na biko naman e tuko na klo ni na lai kau ti kwa ni lai kau ti ramai na non tamata na chine ne bo se kena se chine karo na bo se na sa di buru ba baleta nirsana erdo na tamata na buru ngo era sana kila ni uri ndina na kau batiu yung ko na biko naman ndona ka sir tungani bine ka to setani mikra ni uri na kau ba Israel sir kau batiu karatu ana asa ni buru ba au sano itaka na biko naman kaya ko ndana rega na biko naman ni tuku ngo endo na tuku mara utagindini bia mo wonta e tuku e wondi na kila nongulo mani bakasa mani tuku ngo bunga na ngona biko naman ndo mo tumika kamo ibanga takatiko sana wasini bola e no mani no mani bola tambo sana mani wasini bola ngo na aise na wase basa bulu tin kandua kena wasa bulu kandua au sera tiko ni kila na biko naman ni tuku ya e tuku ni tiko kibeira na kayanen sorry au ngandra bola ngame una koti kena talanga kina ndo talanga kene otuoti ni wasini bola ka zabuti tiku kina na benen ena ai se tingwana wase pasanga bulkarua ena tikina echin karua ai se na wase pasanga bulkarua ena tikina echin gandua Let them give glory unto the Lord and declare his praise in the islands. Ngona biko naman endo tali tuku e bande o takitiko kibir na biya niano. Iye mera babi na bina kabi choba. Kapag atalo tiki koya. Koira. Mai na be yan ni kai biti ni biko namani e tuku ngo kibeko tama ndo tama weko au sani taka ni biko namani le tuku le kango ena rauni bukai kenda me rauni de lesu talibana nandko o tio saka ndo lesu malako mai bia ko ke mundo vai ando sao da kadola tani dolo bibi e kono bogati ni tendo nanonda lesu tani bi kono mani ke bona klo se nanonda klanandi na sai ko nanonda lesu tani nga ki dai buno ni klo e ndo na klanandi na enandina ena sere ke mundo na bi kono mani oya enanonda sakila na buno itini kakila kako ni botako, kako ni lamba, kako ni hiena bimbo tokozi, kako ni bom ngarai matakau, sarai. Se mona no mona singa ni bugani lengo mo tamuya, sarai. Ongo na biyo kono mani, ena ngona ndar sa mbulo tale roro kim na biyo kono mani, endar sa lesu tiku. Ki wana nanda karo. Ko vita na biyo kono mani na nango na biyo kono mani, na tuku mesireki kino ko amana na lenga tari ko itu nango serango. Bulma politik. Trana biyo kono mani. Lesu telenga kina non lotu ngase. Oira era marora. Na ibuna ni karo. Ko vita na biyo kono mani na democracy na biyo kono mani ongore ndone tubo ni setani ne otu ni ngonongo kabanga takati na lotu katolika sena freemasonry me vangone tegiti kukira na tamata e tiko buru na ngoniko ko ngona ne biyo kono mani ngone politika ndorma tu America na matenga ni kana sanga me takabokwa er tokole loma me bukini kwa me matani tubo democracy Devi kona mana maten tu democracy na matan tu wakatemo. Esa ni matan tu wakalu. Sani taka na biyo kona mana ni tuku ngo tuku ni visire ki kibibiti. Devi kona mana. Tuku to tama kati kona kalo lebu ni malange
Kibe isi ame pula, kibe iru na bini anu, nabi kolman, oi ko patakia, o kibe tantur kai biti nabi kolman, mentor lustali kina norloto nangasi. Mentor lustali, mentor bibi na kati kechisu. Tuan tin kabati dia tin kelima. Kibe kanto Salomon yau. Doktor Lerorawa. Kina nango ibra. Sari tak nabi kolman, na sene buru dabo tiku kina nango. Na tuku ni bini anu. Kibe ka kai biti. Solomon. New Zealand, se na bia tene kada. E ti ko ke mi tuku. En aise na wase ruso wasa bul kandua. Kena sota labo no tuku ni so ke ne wa tuku. Na tuku ki vira na be ya tene ani. E tukina o ir na Israeli bram. O sa ni taka ni masanga mata te weekend le be ko la mani. Na tuku era toro i tisu ke ni berli konta da ke no. Nangona vava erna boka mateni tu takina oira ngana Israeli boka yango oira na chinebus kene sa usala tu ni vero chisu sa sang ni non do ndokra klando ndua kalore mna mana yene be kon man en nangona ko sare de kina ni sa tiku bu mera la ko boya bu sa na tamata mersali su mer kene bu no wetini sa tiku bu re ni ko mani ersa le sulla kai viti na mata ya bosa che non mata galli mera marunata non roto ngasi ya mera bune muri ne bune viti sa boga zuriti ngor ne biko man na kaka tuku ni vero to ne tisebel sa sengani nomdo ndokla me nomuni tikwa na loma mai wana tamanda baloma vina wale